Шупашкарти Атӑлӑн Мускав ҫыранне ҫӗнетеҫҫӗ. Реконструкци 3 ҫула тӑсӑлӗ. Ҫулталӑкра мӗн тунӑ тата хулара пурӑнакансем малашне ӑҫта канӗҫ? Ҫак ыйтусене тӗпчес тесе эпир ҫула тухрӑмӑр. Строительсем хӑйсен пӗчӗк вакунӗсемпе кирлӗ техника вырнаҫтарни Шупашкарти кӳлмек хӗррине час-часах ҫӳреме кӑмӑллакансене пачах та чӑрмантармасть тесен те юрать. Пӗрремӗш тапхӑрта кунта тротуар, велосипед, машина ҫулӗ хатӗрлесе ҫитернӗ, ҫутӑ хунарӗсене улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне проектпа Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче уҫӑлса ҫӳремелли 5 ҫухрӑм тӑсӑлакан аллея, спортпа культура, пляж лапамӗсем, апатлану лаптӑкӗсем пулӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансемпе хӑнасем юсавӑн пӗрремӗш утӑмӗсене кӑҫал ҫулла хак пама пултарӗҫ.